Dyma yw Ysgol Gyfun Gwentis Coed. Cantref yn ne ddwyrain Cymru'r Oesoedd Canol oedd Gwentis Coed, ac mae'n adlewyrchu dalgylch yr ysgol hon. Agorwyd drysau'r ysgol yn 2016, ar ôl iddi ddod yn amlwg nad oedd digon o le ar gyfer disgyblion cynradd Casnewydd yn Ysgol Gyfun Gwynlliw. Bu ymgyrchu brw dros nifer o flynyddoedd hefyd am ysgol uwchradd Gymraeg lleol i ddisgyblion Casnewydd yn ogystal. Ym mis Medi bydd hyd at flwyddyn 11 yn yr ysgol. Mae disgyblion yr ysgol yn gwneud llwyth o waith cymunedol ac yn helpu'r fenter gan wirfoddoli gyda gwyl newydd. Enillom ni cais grant gyda gafo i brynu PS4 a thechnoleg arall mwyn i'r disgyblion rhedeg clwb gemau fideo yn ystod amser cinio. Mae yna dal lot o waith adeiladu ar ôl yn yr ysgol ac edrychwn ymlaen at yr amser pan fydd yr ysgol yn orffenedig. Hoffwch chi gyfrannu i'r gyfres gan greu fideo neu rhannu lleoliad hoffwch chi weld? Gadewch sylwad neu anfonwch neges i ni.